You don't have to hire anyone. Okay, we are, let me see, we should be live at this point. All right, either Mina or Susan, you're up. Susan, will you tell us a few words about the origins of the Yes, Seder? I'll begin now. Yes. A gut Jontef Pesach euch allemen. Seid mir gesund und stark. Happy Passover, be well and strong. Welcome to the 2020 Houston Vinkel Third Seder online. I am proud to have the honor of introducing this Seder. Briefly, the idea of a third Seder was started in the 1930s in Poland by the Bund, which then morphed into the Workmen's Circle. It was a communal Seder for das Volk, for the common people who spoke Yiddish as their everyday language and often did not understand the Hebrew in a traditional Haggadah. And besides this third Seder, they could get together with their friends and their contemporaries. And our third Seder, as we've done it in Houston, was initially based on the Workmen's Circle Haggadah. When I taught my class in my home in Houston, I learned about this wonderful source of Yiddish readings, first from Henrietta Bell, Chaya Yitte Bell. She has been from the very beginning one of my students and continues to be with the class. You'll read later. And she was one of the American-born Arbitering Kinder. And her family was an active participant in Workmen's Circle events. And I heard about the Yiddish Seder from her. And I say to Henrietta, soll sie lang leben und gesund sein. I also had input from Dvorah Reif, who was also interested in Yiddish at that time, who has continued to be interested in Yiddish. And her father had led such a Workmen's Circle Seder in the unusual place of Sao Paulo, Brazil. And that's how I learned about Workmen's Circle Seders. So when I saw what a wealth of Yiddish readings was included in that, I began to add that to my class schedule. And the class met in my home for many years, 5702 Jackwood, probably starting, I don't know exactly, in the 1980s. And so over the years, with the class, we expanded and changed our version of the third Seder Haggadah. First, I re-added some of the Hebrew prayers, which were part of my conservative Jewish upbringing. And I felt they were essential to the Pesach message. Then we began branching out in other directions of the Yiddish language. For example, I felt that if we were doing a review of Yiddish literature, which the Haggadah seemed to do, we needed some of the greats. So I found something Pesach related from Sholem Aleichem, the Americana Vier Kashas, the American Four Questions, and then something by Yud Lamed Peretz about Yocheved. Okay, and then another person I want to mention here is Dr. Julia Mazo. She started out as one of my students in Yiddish and went on to become a translator of Yiddish and a maven. And she introduced the class in general to, and to the Jewish world in general, to Jewish women writers. And then when she became interested in Yiddish, she introduced us to the Yiddish women writers. So of course, we then had to add some of those to our third Seder. For example, the poet Celia Dropkin, and then Kadya Maladovsky, whose works will be read today. At first, the third Seders were held in my home, in my dining room, and they really were from the third Seder. Later, we accepted the gracious hospitality of Judy Weidman, who hosted the third Seders at her house for several years, specifically to welcome her parents from Winnipeg. They were referred to as the Shene Elterin, the lovely older generation.
And here I must make an aside and welcome and remember the wonderful participants who were Frida Weiner, who was the star of the Yiddish world in Houston. She was my teacher and she was the mentor to many. And she, from the time she came to Texas in 1915 until she lived until 104, she was active in Yiddish life and she was my teacher. And I also want to mention the Yiddish Seders, Manya Eisenberg, who was from Kiev. And she was one of the many Jewish immigrants from the Soviet Union who came in the 1980s and enriched our Yiddish-speaking world here in Houston, and they participated in the Seder. And soll sie haben a lichtige Gan Eden. And now I want to mention the people who continue to keep Yiddish in Houston alive and well in active mode to this very moment. And when I left Houston in 2014, and when I hear of their accomplishments, I feel that I have Naches von Kinder. First of all, Barbara Goldstein, who's a great organizer and keeps everybody on the straight and narrow so that we get things done in time. And then, of course, to our wonderful hosts, Beverly and Dave Suffian. They are the hosts, the balabatim for all our Yiddish meetings that continue in Houston up to this day. And then, of course, all kol hakavod, yashkoyach, to our teacher, extraordinary teacher and leader, Mina Grau, who continues to lead the class to greater and greater heights. And to everyone, I say on this day of our third Yiddish Seder 2020 online, seid gesund und stark und lo mehr hören nur gute Neues. Be well and strong, and let's just hear good news. Seid gesund. Be well. Thank you, Susan. And we will start with a poem by Kohas Klinger. Moshe Gelb, please start reading. Ei, wie herzig und wie schön und wie poschet zu verstehen ist Tate Mama Loschen. Jiddisch, Jiddisch ist mein Sprach bei Sog und Omar, jeden Fach hilft mein Volkisch Loschen. Stringewit, der Schneider näht und sein Lied schreibt der Poet in mein saftig Loschen. Jiddisch, Jiddisch ist mein Sprach, a viele, wenn ich wein und lach, Tiech ist auf Jiddisch. Als was bei Tag ich tracht und als was ich träum bei Nacht, ist wieder nur auf Jiddisch. Ist für Jiddisch in der Sprach, lassen wir alle stehen auf wach und gegen alle Sonnen. Sie wird leben noch a Sach lange Doros in der Sprach. Zu Lechias in der Sonne. I see that Henrietta still did not join us. Henrietta? So we will read she will read her part later when she joins us. So Dave Sufyan, start with the Festival Kiddush. Dave? We're not unmuted. Okay, sorry. Go ahead, start again. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei v'hagafen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher b'chavanu mikol ha'olam, v'ramimanu mikol lashon, v'kiddishanu b'mitzvot.
ותיתן לנו אדוני אלוהינו, ביעבור ופצצון, מודים, לשמחה. מודים אנחנו לו. Okay. Should we do the karpas now? Do you want Sorry? karpas? Okay, here, Yes, yes. go ahead. ברכת אדוני אלוהינו מלך העולם, מראה פרי אדם עמו. And now the middle matzah. Do you want Yes. that? Hold on. יחץ She probably thinks it's 10:30, Henrietta. I'll bet you Henrietta thinks it's at 10:30. She did. I called her. Oh, you did, okay. You have Allison Zinnin. סגל. Okay, here. We're waiting, Michael. Oh, go ahead, you want to do it? Oh, I'm sorry. That's it. Hold for 1 second, please. Henrietta is on the phone, and I'll get her on. Sehr gut. We're done. So where's page 2? It's page 4. Okay, I'm sorry. Henrietta may or may not be on, so we need to just move on. Okay, Maurice Narunsky, will you read Olach Mahania? Okay, good. Maurice? Ja, ich bin da. Ja. Das ist das Ormebrot, was unsere Eltern haben gegessen in dem Land Mitzrayim. Wer es ist hungrig, soll kommen essen. Wer es nötigt sich, soll halten mit unser Pesach. Heintigs Jahr Knecht. Das kommende Jahr freie Menschen. Thank you. Dana, your turn. Can we translate that? Yeah. Can Mars translate Yeah. that? This is the bread of affliction which our ancestors ate in Mitzrayim. Those who are hungry shall come and eat. Let those in need join us for Pesach. And this year slaves, next year free people. Thank you. Dana, it's your turn. Okay, can y'all hear me? Yes. Okay. Ma nishtana laila ze mikol aleilos. Far was ist die dosige Nacht von Seder anders von alle Nacht von a ganz Jahr. Shebechol aleilos alle Nacht megen mir essen sei chomet, sei matze, aber halaila hose in der dosige Nacht nor matze. Shebechol aleilos alle Nacht essen mir kolele grinsen, aber halaila hose in der dosige Nacht moret, bloß bittere kreitiger. Shebechol aleilos alle Nacht darfen wir nicht eintuken auf viele einmal auf nicht, aber halaila hose in der dosige Nacht tunken wir zweimal. Shebechol aleilos alle Nacht können wir essen, sei sitzend gleich, sei ungelehnt, aber halaila hose in der dosige Pesach-Nacht essen wir alle ungelehnt. Man ist dann halaila hose mikol aleilos. Far was ist die dosige Nacht von Seder anders von alle Nacht von a ganz Jahr? David Brenner and Barbara, it's your turn. I think we have to translate more, if we can. Okay, hört ihr mich? Yes? Okay. And let me remind everyone that Shalom Aleichem was amazing at impersonating, putting himself in the place of children.
And so don't forget the yard site. That will also be sponsored by the Yiddish Vinkel, right? That we will be performing from Shalom Aleichem's Multipesi Dem Chasens. Amerikaner 4 Kashes von Shalom Aleichem. Tate, ich will dich fragen 4 Kashes. Die erste Kasche will ich dich fragen, man ist Tono Halayla Hazeh, was ist verändert geworden, die dosige Nacht von Pesach, von aller Nacht von a ganz Jahr. Der Bechol Halaylas, alle Nacht von a ganz Jahr, essen wir, was wir wollen. Sei a jiddischen Steak, sei Pork Chops, sei Fisch mit Chäin, sei Oysters, sei Lokschenkugel, sei Pumpkin Pie. Halayla Hazeh, die dosige Nacht von Pesach, essen wir noch Matze und noch Maror. Und als wir wollen essen Chametz, hat uns die Mama angesagt, können wir gehen in ein Restaurant auf Broadway. Vor dem Stub ist bei ihr, sagt sie, strictly Pesach. Uns hat man putzen geheißen, antun die Hetz, ausgesetzt darum Tisch, gegeben uns in die Hände rein, zidurlich mit Hagottes, wir sollen reingucken, sitzen wir wie die Dummies und wir gucken, was ist das für eine Komödie? Wie so heißt die Play? Barbara, continue. Okay. Habe ich dich, Tate, gefragt, ein Kasche. Die andere Kasche will ich dich fragen, was hat etwas die Mama umgeschickt, die christliche Kirche, auf ein ganz Pesach? Was schämen wir sich also mit unser Jontev? Sie mir schämen sich damit, was wir haben sich allein befreit von Geules Mitzrayim und geworden von Sklaven, von Zigeuners Volk. Habe ich dich, Tate, gefragt, 2 Kasches. Die dritte Kasche will ich dich fragen. Was hast du uns abgegeben in School? Wir sollen lernen nur Englisch allein und hast vergessen uns lernen Jiddisch, unsere eigene Sprache. Oder die Sprache, was auf ihr ist geschrieben, die Bibel. Die Sprache, was auf ihr ist voran, sucht man a reiche, a schöne Literatur. Für was haben wir euch gechasert? Die Historie von allen Völkern, die alte und die neue, nur die Historie von ein Volk haben wir durchgelost, die Historie von unser eigen Yiddish Volk. Could David go on? David? Okay. Sorry. Habe ich dich, Tate, gefragt 3 Kasches. Die 4. Kasche will ich dich fragen. Für was wissen wir, wenn es Christmas, wenn es Washingtons Birthday? Hört ihr mich? Yes. Okay. Sorry. Was is Washington's birthday? When is Lincoln's birthday? When is Decoration Day und Thanksgiving Day? Und wir wissen nicht, wenn es Chanukah. Was ist Purim? Wenn es Sukkot? Und was bedeutet Pesach? Auf was wissen wir, wer es gewinnt Shakespeare, Edgar Allan Poe und Mark Twain? Und wir wissen nicht, wer es gewinnt Yehuda Halevi, Mendele Moicher Tzforim, Chaim Nachman Bialik und noch unsere eigenen Dichter und Schriftsteller. Für was soll ich dich überhaupt dürfen fragen, Kasches? Habe ich dich vorher schon gefragt, alle 4 Kasches, sind bete ich dich, du sollst mir
entfern a teretz auf mein Kasches. Und als du wirst mir nicht entfernen a teretz auf mein Kasches, will ich dir allein entfernen a teretz avoidim hayino. Thank you. Ellen, Mhm. will you read the whole thing because Gail is not joining us? Okay, if I can, let me see. Schlafen seine Well, can we Mirge- translate, excuse me, can we translate that poem, please? There's a lot, the poem that he just read, there's a lot of people on here who don't know Yiddish. And I told them that everything would be translated, especially this poem is so important. Can anybody read it in English? It's on page 9. Do you guys Okay. have it? Someone want to read I'll it? read it. You want me to do Okay. it? Father, I want to ask you 4 questions. The first question I will ask is, Mana Shana Halayla Hazeh, why is this night different from all other nights? On all other nights of the year, we eat whatever we want, both a Jewish steak and pork chops, both fish with horseradish and oysters, both noodle pudding and pumpkin pie. But on this night, we eat only matzah. Hello, And if this is you want to eat Michael something Moore. not kosher, my mother told us to go to the restaurant on Broadway, because in her house, it's strictly kosher. We have suddenly been told to put our hats on, seated at the table, given prayer books and Haggadahs. So we sit like dummies and look, what kind of comedy is this? What's the play called? I'm going to go, why are we so ashamed of our festivals? Are we ashamed of having liberated ourselves from Egyptian exile and having become, instead of slaves and gypsies, a nation? Father, the third question I will ask you, why did you send us to school to study only English, forgetting to teach us Yiddish, our own tongue, or the tongue in which the Bible is written, the tongue in which there is, it is said, a rich and beautiful literature? Why have we learned the history of all nations, but the history of one people we skip, the history of our own Jewish people? So the fourth question is, why do we know when it's Christmas, when it's Washington's birthday, when it's Lincoln's birthday? But we don't know when it's Hanukkah, what Purim is, when it's Sukkot, and what Pesach is all about. Why do we know the following: Shakespeare, Edgar Allan Poe, and Mark Twain, without knowing Yehuda Halevi, Mendel Moshe Sforim, and Chaim Nachman Bialik, and others of our own poets and writers? So, Father, I've already asked you the 4 questions, and if you don't provide an answer to my question, I will provide it myself. We were all slaves. I think it's important that we translate a lot, if we can. Thanks, sorry, Okay, thank you. sorry. That's okay. Ellen, your turn. Yeah, is it Schlafen or Schlafen? I don't know. Schlafen. Schlafen. Schlafen seine mir gewein, Noramul in Land Mitzrayim. Deut kommen unvergehen, nicht gewein, wer soll befreien, avadim chayinu. Haben mir dem Leim geknoten, Sigel machen vor der Meuer. In der Hartsfunde Schlafen hat geglickt der Zaren Treuer, avadim chayinu. Feind der Mitzrayim, Feind auf Mitzrayim, beit auf Ruches, schneit sich in dem Leib mit Zorn. Pharao heißt in Teike der Trinken, wird der Jüngeler nur Gebäude, avadim chayinu. Scott gebrennt der Sonn von Mitzrach, überpleit sich stumm gebeugen. Unter ein Hitkerzoren hat gelegt in die Augen, avadim chayinu. Is there more down here? Translate, read the top. Can you read the top? Yeah, Helen? in English, we were slaves. Yeah, in the read in land of- English. We were slaves in the land of Egypt, forced to labor and to suffer at the hands and whips of the cruelest taskmasters
and we dreamed and wondered, should we ever be free? Perfect. Thank you. Before we will go to you, Isabel, let's go to Henrietta. And Henrietta Yes, will read Sind on the Licht. say that Henrietta? again. Yes, Okay, please read. Beyond the night. you want me to read, you have it? Yes, not Yocheved, your usual one, Sind on the Licht. You lost me. The first page. I think it's going pretty smooth. Yeah, except I wanted to read the English. Ich weiß nicht, wie du bist. The first page, Sind on the Licht. Okay. Hi, Bundebecker. Yes? Hindernde Licht von Eck bis Eck. Bei Kransteintisch mit frischen Blumen. Drei schöne Rosen, hell und fein. Kleibos, mein Kind, und Steckereien in Mora, Karpus und Geroset. Und mit dein schöner, reichsten, besten Wein, gießen Bäcker, voll de Käuses, mit Frieden, Liebe und Amos, mit heißen Gläuben, Freiheit, Heib auf mein Kind, dem ersten Kost von unser aller süßer Freiheit. Thank you. You can read it now in English, maybe? Yes. Let the candles be lit. Adorn the table with fresh smelling flowers. 3 beautiful roses, 3 roses in bloom. Bring them, my child, and brighten the room. Dip in the mora, the carpus, and cheroset, and fill the cups with the finest of wine. Lift up your cups, heboif de koises. Fill your hearts with love and lore as we raise the first cup, my dear young child. Cherish our freedom, for it's ours evermore. Thank you. Back to you, Isabel. Isabel? Yocheved, ich stehe bei dein Wiegel, ich stehe und ich klär. Auf dein Blasponium trifft mein Trär. Kind, sag, was wird sein von dir? Ich schreck sich, ach, mich gräult. Will ich zu die Tausende noch a Knecht erziehen? Wes par Pares geht noch und vor Paaren knien? Und öfter trägt die Knechtschaft schon, sie schwebt in deine Augen. Keten klingen, hörst du schon? Bist in See geboren? Öfter fühlst du das Gejammer, was verfehlt die Luft. Und es mischt sich alles zusammen, alles Ding in dein Mauer. Und du wirst ein Held auswachsen, du wirst kriegen, keuch. Und du wirst dem Joch zerbrechen und befreien, Brüder. So I wrote a translation for this. Please read it. I stand by your cradle, I stand and I think. On your pale face, my tear falls. My child, tell me, what will become of you? I'm afraid. Ugh, I shudder. Will I raise you to be a slave? Will you kneel before the gods of Pharaoh? And before Pharaoh, bend your knee? And perhaps slavery is already oppressing you. It soars in your ears. Chains are rattling. Do you hear them? Were you born in them? Perhaps you feel the wailing that fills the air. Everything is mixed together, all together in your brain. You will grow up to be a hero. You will become powerful. And you will break the yoke and free your brothers. Okay, thank you. Now we are moving to Diane Wolftal. Will you read, please?
Diane, you're Me- muted. Okay. Eufen nil. Schwimmt das Kestel eufen Teich, eufen größen nil. Schwimmt das Kestel ruhig, gleich, schwimmt das Kestel still. Und die Chevaliers gehen still, gehen zark und lind. Wie sie wollten, hitten sich, ton alleid dem Kind. Oh, die Chevaliers sehen noch, nicht die Paare schlecht, nicht der Trinken wollen sie, Maschinen von Knecht. Okay. Can you read the small translation in English? It's a bit cut off. Does it start the waves of the Nile? Yes. The waves of the Nile are gentle and kind as they protect the basket of little Moses from the cruel edict of King Pharaoh. Thank you. It's a beautiful song also. We are going to listen to it right now. Oh, wonderful. Schwimmt das Kestel auf'm Teich, auf'm großen Nil. Schwimmt das Kestel ruhig gleich, schwimmt das Kestel still. Und ich will jetzt gehen still, gehen zart und lind, wie sei wollten hielten sich, Tona leid dem Kind. Schwimmt das Kestel auf'm Teich, auf'm großen Nil. Schwimmt das Kestel ruhig gleich, schwimmt das Kestel still. Und ich will jetzt seinen doch nicht wie Paare schlecht, nicht der Trinken will sei, Moschechen von Knecht. Schwimmt das Kestel auf'm Teich, auf'm großen Nil. Schwimmt das Kestel ruhig gleich, schwimmt das Kestel still. Judy, it's your turn. The Arba Bonim. I just want to say my sister used to sing that song a lot. Who's singing it? Do you know who's singing it, Michael? Am I muted? I don't know. I couldn't tell you on that one. Okay. Okay. Judy? Okay. And this should be Judy and Jan and Janet, and then somebody else would be reading in place of Irene. I will. Judy will read in place of Irene. Okay. The Arba Bonim von der Haggadah, the four sons of the Haggadah. Seien die Arba Bonim von der Haggadah, von vier Kinder von jiddischen Stamm. Ich bin der Chochem. Jane? Ich bin der Roshi. Und ich bin Atam. Und der Shiena Jodea Lishol es und Shoite Stamm. Was sagt der Chochem? Was ist das für ein Seder? Was kommt von Jahr zu Jahr? Was meint der Jontef Pesach? Was geht von Dorf zu Dorf? Was sagt der Rosche? Was provet dem Jontef Pesach? Mit und liberal. Ich bin von dem Potter. Ich sag sich auf von Klau.
weil a viele in Mitzrayim bin ich zum Mittari gleich, dem schlaffen Joch zerbrochen, nicht von mir, das ist für euch. Was sagt der Tom? Oh, ich bet euch, sagt, was meint das als? Matzes, Moror, Wein und Schmalz. Mir redt von Mitzrayim, von Spalten Ayam. Was ist das als? Ich bin nur Atam. Und zu dem Sheena Yehud Yedea Lishol, was weiß a Philo, nicht was zu fragen. Der zählt zu ihm von größten Wunder, komm ihm mit alt ankegen. Soll klein und groß heint werden, von jeder wunderkleiner Zeit. Denn jeden haben von diesen Herren mutig sich befreit. If you want, Janet, can you read the English translation? It's on the other page. Yeah. You mean for all the translation or just for the Tom? Everything. Okay, I'm the Kohen, the genius. That's the Kohen, Chacham. Russia, I am the Russia, the bully. Oh my. And I am the Tom, the fool. And the one who doesn't know what to ask is simple as a rule. What does the Chacham say? Why do we meet at this Seder year after year and again? What does the holiday Pesach say to generations of women and men? What does the Russia say? What's the good of this Yontif Pesach? Why waste my precious time? I couldn't care less than I do. I'm tired of it. Is that a crime? Even back in Egypt days, the Egyptian was my kin. Break the chains of slavery? Not I, so where's the sin? What does the Tom say? Can someone tell me this is what the Tom says. Can someone tell me what's the line? What's Morer, maize, I guess, Schmaltz and wine? You talk about Egypt of parting a sea. What does that mean to a simpleton like me? And the one with no questions to ask, let him hear the story from start to end. Describe the great deeds of long, long ago. Leave nothing out. Tell all you intend. Let young and old remember well the wondrous days of old when Jews escaped from Pharaoh's hell and marched off free and bold. Let's read the Haggadah and dream that we'll see our enemies' demise and the day we are free. Thank you. Now, Arlene, will you read the first two stanzas of Zogmaran? And Yes. Charlotte will follow you. Okay. This is a song about the Spanish Jews that were forced to convert during the Inquisition in the 15th and 16th centuries. They practiced Jewish rituals in secret. Zog Maran du Bruder Meiner, Vu es geht der Seder Diner, in tiefer Heit in a Kater, dort hab ich gegreit mein Seder. Zog Maran, mir bein Wemmen, west du weiße Matzos nehmen, in der Hail auf Gott barotten, hat mein Weib dem Tag geknotten. Thank you. Charlotte? Sag Maran, wie west sich kliegen, ach Gade, wo zu kriegen. In der Hell, in tiefe Spalten, hab ich sie schon lang behalten. Sag Maran, wie west sich fern, wenn man wett dein Kohl der Herren, wenn der Säune wett mir fangen, weil ich sterben mit Gesangen. Charlotte, can you read also the English translation, please?
Sure. Tell me, my Marana brother, where have you prepared your Seder? Deep in a cave. Where will you get matzahs? My wife has prepared them in secret. Where will you get a Haggadah? I have hidden one in the crack of the cave wall. What will you do if you are overheard and caught? I shall die with a song on my lips. Okay, let's listen to it. Sag mir an, du Chaver meiner, wo ist greit der Seder deiner? In tiefen Hell, in a Cheder, dort hab ich gegreit mein Seder. Sag mal an, ihr wo bei Wemmen, wirst du weiß am Platz ausnehmen. In der Hell läuft Gottes verroten, haben wir dem Tage Knoten. In der Hell läuft Gottes verroten, haben wir dem Tage Knoten. Sag mal an, wie wirst sich kriegen, Gott gut zu kriegen. In der hellen Tiefe Spalten hab ich sie schon lang behalten. Sag mal an, wie wirst sich werden, wenn man wird dein Holder wenn der Säune wird mich fangen, werd ich kämpfen mit Gesang. Wenn der Säune wird mich fangen, werd ich kämpfen mit Gesang. It's a beautiful song. Now, Tayere Malke.
translation? Can we do a quick translation? Minna? Can we do a quick translation? Tyra Malkin. Tyra Malka, fill the wine cup. This goblet belonged to my grandfather, and through thick and thin, I have never parted with it. To whom shall I drink? I'll drink to my enemies. Don't tell them. Just look at the tears that spurt from this goblet. Okay. This we covered though. Okay, let's do the Yenu now. Wollten wir noch von Mitzrayim glücklich ausgeleist geworden, nur der Jam sich nicht gespolten, da jeno. Wollten wir dem Jam gespolten, nur im Durchgehen in der Trocken, wollt uns demult nicht gegolten, da jeno. Da jeno, da jeno, da jeno, da jeno, da jeno, da jeno. Wollten wir im Scheun Ariber nicht gekannt, nur überkommen, 40 Jahr in Größen mit da jeno. Wollten wir die 40 Jahr schon in der Midbar durchgekommen und kein Mann dort nicht gefunden, da jeno. Da jeno, da jeno, da jeno, da jeno, da jeno, da jeno. Wollten wir dort Mann gefunden, nur dem Schabes nicht bekommen und zum Sinai nicht gekommen, da jenu. Wollten wir zum Sinai kommen, nur die Teure nicht bekommen, das Volk von Teure nicht geworden, da jenu. Da jenu, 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 da jenu. Julia couldn't join us to read Yontev. So Beverly, why don't you read it for us? Viert mich für Hand in Schul. Der Tag ist Frühmorgendig, Sonnig. Der Tag ist Jontef. Mein Hand in der rechte Hand von dem Taten. Mein Hand a Händel in dem Tatens, a Größe, a Warme, a Sichere, in Heiligkeit von Ruh, beschützt und behielt von Gott Baruch Hu. Der Tag ist Pesach. Wir spannen über den freien, abgelegten Mark. Der Tate geht und ich spring unter. Seine schmale Achseln haben sich zum Himmel. Sein reute Bord schmeichelt zu der Sonne. Der Tate geht und ich tanz unter. Mein kleiner Schatten tanzt rein in seinem. Mein kleiner Schatten, der gleicht kaum seine Knie. Der Tate ist heint mild wie Jontef. Alle Krummen in Städtel geschlossen, aber der Mark allein ist rachwesentlich offen. Zu alle 4 Seiten, alle Stieblach, Steinen ausgelegt, Licht gebenchte in Chesedelker Ruh, vertreute in der Hand von Gott Baruch Hu, wie mein Händel in der Hand von dem Taten. Ich bin alt gewesen, 5 Jahre, und der Taten ist gewesen ewig. Father leads me by the hand to the synagogue. The day is bright and sunny. The day is Yontif, holiday. My hand in Father's right hand, my hand a little hand, in Father's a big warm hand, secure in the holiness of rest, guarded and protected by God. Praised be He. The day is Passover. We cross the wide, empty marketplace. Father walks, and I jump behind him. His narrow shoulders rise to the sky. His red beard smiles to the sun. Father walks, and I dance behind him. My small shadow dances into his. My small shadow barely reaches his knees. Today,
Father is as mild as Yontif. All the shops in town are closed, but the marketplace itself is wide open on all four sides. All the little houses stand erect and bright, blessed with the gracious gift of rest, as secure in the hand of God, praised be he, as my hand in the hand of Father. I was 5 years old at the time, but my father's age was eternity. Oh, unbelievable. Dave, you go. Okay. I guess here. Baruch No, wait, atah- herbs. You want to do the herbs? Yeah. Adua. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kirishonu b'mitzvotav v'tzivanu, el achilas mara. Okay, I don't know anything else. Anything else? Correct. This one. Yeah, this one. I don't know where you start. Zacher lemikdash kehilel. Osa halel mizman shebeit hamikdash. Das hat No, it's not. Korach. That's Pesach, matzah, mora, v'ochel hayahar. L'kayem ma nishimar al mitzias miromim achilet. Okay. Achilu. I think that's it. Oh, here, I think she went. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kirishonu b'mitzvotav v'tzivanu, v'netilas yadayim. We will be washing our hands virtually. For Anything 20 else? seconds. What? For 20 seconds. 20 seconds. Okay. All right, are we ready for the next one? Who's next? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, did it hamoitzi lachem min haaretz. Okay, you did that. And the last one? Eloheinu melech haolam, asher kirishonu b'mitzvotav v'tzivanu, al achilas matzah. Okay, who's next? You guys eating your own matzah? Minna, your turn. Yeah. Now, Maurice. Okay. Maurice and I will share the poem in Warsaw Ghetto is It's Chodesh Nisan. I will read the first two stanzas and Maurice will follow me. And this is something that cannot be translated. Well, it can, but it loses everything. So we will just read it in Yiddish. In Warsaw Ghetto is It's Chodesh Nisan. Auf Koises von Borscht und Matzos von Kleien. Da erzählt man auf Snai die Amolike Nissim. Wie das jüdische Volk ist Reus von Mitzrayim. Wie alt ist die Meise? Wie alt ist der Nigen? Nur jetzt, bei verhangene Fenster, der Seder geht on, und zermischt wird der Emes und Liegen. As schwer ist, sei beide voneinander zu scheiden. Kol dich fin, bei Fenster Verstellte und Tieren. Kol dich fin, und schreien von Hunger die Kinder. Kol dich fin, bei leidige Pesach Machschirim. Kol dich fin, und schlippen die Skenim die Blinde. In Warschauer Ghetto ist It's Chodesh Nisan. Mein Mame tut on auf ihr Punim durch Schmeichel. Die Lippen, wo seinen von Hunger verbissen. Von Yontev, sei wären It's milder und weicher. Die Augen bei ihr oben wieder und scheinen, also wie amol in vergangene Jahren. Und schäumen in sei auf die Rosenke weinen, von jene vergangene weites Dorim.
Nur plötzlich wächst an sei gräulicher Jiddisch. Mit Steunung zerstreckt sie die End ihre Frumme. Anstatt anzuäuben der Seder mit Kiddisch, die Sinn eiben an, Schwochamascha zu brummen. In Warschau Ghetto sitzt heute Schnissen und vor steht der Koseljahu Hanovis. Nur wer hat dem Seder du übergerissen? Die Kimmen ist trinken der Malach Hamoris. Wie ständig die deutsche Sprache von Mundieren, wie ständig die Sprache von Befehle Genette, wie ständig sie sind gekommen, du führen ein Teil von dem jüdischen Volk zu der Schritte. Nur nein, es wird die Ghetto nicht hören, mehr Seelen von Nazis muss führen, ob jeden Gehetzte. Mit Blut wird man wieder beschmieren die Stielen, mit Blut von die Freie, mit Blut von die Letzte. In Warschau Ghetto ist jetzt heute Schnissen. Von Schuchen zu Schuchen wird übergegeben, das deutsche Blut soll nicht aufhören gießen. Kosmans wird der Jiden im Ghetto noch leben. Versei, sollen Eugen nicht sein kein Hachnur, versei, sollen Eugen nicht sein mehr kein Tränen, nur Sinne und schon von der wilde Hachnur, von Steinsee ein Kegen, von kennen sich wehren, und Herr, wie es Hilchene Chatzos abgeschossen, und Herr, wie der Teut geht auf blittige Spuren, und Herr, die Geschichte wird, itste verloschen, mit heldischen Imken in Leil Hashimon. Thank you. Sarah Simon. Okay, I'm here. When do you want me to begin? Right now. Okay, this is called by Heifetz Tussmann, and it's called Oif Tzaloches. Du bist Jid und Dichter und schreibst nicht kein Lieder von Chorben. Wie kann doch nicht ein jüdischer Dichter, wenn so groß ist der Chorben? Poshet, Oif Tzaloches, die Verwischter. Oif Tzaloches will ich nicht weinen befreilich. Oif Tzaloches, auf Papier nicht aufschreiben meine Treues. Auf Busche aufzuschreiben Treues, auf Papier. Oif Tzaloches will ich herumgehen in der Welt, wie sie wollt gewinnen meine. Wem es denn nicht meine? Wenn wird mir stören beim Weg, wird sie noch als sein meine. Wo denn? Nicht meine? Auf Tzaloches will ich nicht jammern, wenn Fülle die Erde von mein Soul besteht auf ihr, wird sie noch nicht meine. Auf Tzaloches will ich Hasene machen, meine Kinder, als sie soll auch haben Kinder. Auf Tzaloches, die Rashonim, was plaudern sich in mein Welt und machen sie mir eng. If you want an English translation. Can you read also the translation? Yeah, okay. You are, English translation follows. You are a Jew and a poet, and you don't write any verses about the Chorban, the Holocaust. Well, how can a Yiddish poet, when so enormous is the Chorban? Simple. Just to spite those who hate me, just to spite, I will not cry at all. Or just for spite, on paper, I will not write a thing about my sadness. It's horrible to write sadness on paper. Just for spite, will I go through the world as though she were mine. Who else's then, if not mine? Who else's? Always mine. Or just for spite, I will not whine when even the earth from underneath my soul gets messed up. I will not stay, and she will be mine, always mine. Just for spite,
I will have my children get married so that they will have children also, just for spite the wicked who enter and mess up my life in my world and are trying to fence me in. Thank you, Sarah. Thank you. Okay. Let's listen to Ani Maamin. Beautiful. Michael, it's your turn. V'hayo be'achris hayomim, as it shall come to pass. Und es wird sein in Sof von die Tag, wird stehen fest der Berg von Gottes Haus, Eubnon von die Berg.
und erheben über die Hechen, und alle Völker wollen zu ihm strömen, und viel es wollen gehen und wollen sagen, kommt, lass mir raufgehen zum Berg von Har, zum Haus von dem Gott von Jakob, und wird uns lernen von seinen Wegen, und wir wollen gehen in seine Stegen, worum von Zion wird rausgehen a Teure und Gottes Wort von Jerusalem. Und wird mischbetten zwischen die Völker und anschäden über viel es. Und sie wollen schmieden sehr Schwernen auf Ackereisen und sehr Spissen auf Zeigmessers. A Volk gegen a Volk wird nicht heben a Schwert und man wird nicht mehr lernen Milchome. Und a Wolf wird häusen mit a Scheps und a Lampert mit a Ziegler wird heuren. Und a Kalb und a Jungleib und a Fettrind benannt und a klein Kind wird sie führen. Und a Kuh mit a Bär wollen sich füttern, benannt wollen heuren sehr Junge. Und a Leib wird wie a Rind essen Streu. Do you want to read it also in English, please? You You don't have it? I don't have the English in front of me. Okay, I'll read it. Thank you. In the days to come, the mount of the Lord's house shall stand firm above the mountains and tower above the hills, and all the nation shall gaze on it with joy. And the many peoples shall go and say, come, let us go to the mount of the Lord, to the house of the God of Jacob, that he may instruct us in his ways, and that we may walk in his paths. For instruction shall come forth from Zion, the word of the Lord from Jerusalem. Thus he will judge among the nations and arbitrate for the many peoples. And they shall beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Nation shall not take up sword against nation. They shall never again know war. The wolf shall dwell with the lamb, the leopard lie down with the kid, the calf, the beast of prey, and the fatling together, with a little boy to herd them. The cow and the bear shall graze, their young shall lie down together, and the lion, like the ox, shall eat straw. Michael? Michael? Isabel, yes? Yes. Would you tell Michael to stop muting me, because I have done a lot of research for these songs and I want to sing along with the recording and harmonize, but he I'm keeps sorry, muting me. Isabel, you're muted because when you sing it, it's off. It's not to get, people don't hear it together with the music that's playing. Okay. Unfortunately, with Zoom, that's one of the unfortunate parts is if you want to sing, then I can put you on to sing instead of what we've put. But if we mix the two, it sounds very off. But you can choose a song and at the end you can sing for us, okay? We would love to hear, I would much rather hear your voice than any of the people that we've pirated. So please choose a song and at the end of the Seder you will sing, okay? Okay. Okay, but now let's hear Alle Brüder. Michael, you want just to read the beginning? Can we all sing together with these songs that are coming up, or just want to listen to the recording? You can sing on your own, but if everybody sings on Zoom, it's there because of the lag, your voice is going through the internet and coming back. It doesn't come together. It sounds good on your end, but it doesn't come together. Okay. Yeah, unfortunately. Yeah. Thank you. All right. Did you say something to me? Yeah, Nina? if you can read just the introduction to Alle Brüder. The first stanza, or I don't have the you don't have the it. Haggadah in front of me, right? Beverly? I'll read it. You will read it? Okay, good. Adaptation of a poem by Morris Winchowski entitled Achedus, Unity, in their
Collected, the rattle, published by Arbeiterfreund, August 29, 1890. Part of the original text reads, I can't read the Yiddish. Can I read the English? Only the Yes, English. we are all as one, whether we have much or little, and we are all brothers and pray from one prayer book. Devout and leftists, united all, like bridegroom and bride, like the Pentecost with the commentary, like puddings with porridge. In the 1920s, the folklorized song, much as we know it today, entitled The Collected, was published as a folk song by the Yiddish writer and folklorist A. Litvin in Der Zeit. Litvin notes that the song was the most popular folk song that was sung in the old country, mostly at Bundist parties. Each time it was sung, something was added by each singer extemporaneously. And I must tell you that my father used to stand with his brothers when we sang this in the Arbeiterring. Thanks. Let's hear the song. Und wir seien alle Brüder, oi, oi, alle Brüder. Und wir singen fröhliche Lieder, oi, oi, oi. Und wir halten sich in einem, oi, oi, sich in einem. Solches ist nicht aber keinem, oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Schwester, oi, oi, alle Schwester, also wie Rachel, Russel, Esther, oi, oi, oi. Und wir seien alle freilich, oi, oi, alle freilich, wie eine Sonne da, wie der Melech, oi, oi, oi. Oi, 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 oi,
Okay, Alvin,
Yes. It's your Ich bin du. Okay. Kannst du hören? Ja. Okay. Gesang über alle Gesangen. Unser ausgebänkter Cholm ist zu lichtig hervorgegangen. Von Weissel, Nester, Efferson, Themen, der letzte verbleibt von Chorove Heimen, von Erfteuten, von blutigsten Gewitter, gekommen zu deiner Berges mit freudigsten Zitter. Sie haben sich und dich benäht jüdische Land. Und wieder ist geheiligt dein Erd, dein Sand. Beim Hudson, La Plata, Guanabara Breg, so hat dein Sein verjontift unser Prosteteg. An nicht geahnte Fried ist dein weiter Schein, du hast ungefüllt mit Sinn unser jüdische Sein. Wünschen mir mit Freude die lichtige Show, was hat umgesorgt, du Blatt, du bist da, unser ewig jüdisch Land. Thank you, Alvin. Beverly, you have the Agada. Can you translate it? Sure. Read the translation? But first we have to say that it was written by the father of two very wonderful Yiddish speakers in Houston, Devorah Reichman and Claire Ralnick. This is their father. They usually read it for us. Song of All Songs, a nostalgic dream and reverie, has become a luminous reality. From the Vistula, Dniester, Euphrates, and Yemen, the last survivors of destroyed habitations, from the threshold of death, from the bloodiest turbulence, they have come to your shores full of joyful agitation. They have renewed themselves as well as you, my Jewish land. And what has been consecrated has been your soil, your sand. By the Hudson, the La Plata, till the Guanabara shores, your existence has brought rejoicing to our common everyday chores. Your distant shine consists of an unexpected felicity. You have filled with meaning our Jewish being, our Jewish entity. We bless the resplendent moment with happiness and cheer when it was announced you exist, you are here, our eternal Jewish land. And that was translated by his daughter, Claire. And apparently he was a well-known poet in Paris. He met with Chagall, and he used to sit with all the famous artists and writers in Paris. Anyway. Okay. And Thank there's you, like Beverly. gefunden mit ein paar Wochen zurück. Susan, it's your turn. This is Yerushalayim by Kadia Maladowski. Auf die Berg von Jehuda, der Heuben is Yerushalayim, alt is Yerushalayim, jung is Yerushalayim, ewig is Yerushalayim, Jahr nach Jahr und Dor nach Dor, leucht die Stadt Yerushalayim, weit is Yerushalayim, nun is Yerushalayim, ewig is Yerushalayim. In der Seder, in der Machzor, festigt sich Jerusalem. Treist is Jerusalem, Yontef is Jerusalem, ewig is Jerusalem. Mitzrach, Meirif, Zoffen, Duren, bucken sich zu Jerusalem. Hochme is Jerusalem, Teure is Jerusalem, ewig is Jerusalem. Und der Fittere, der Melech, steht und hielt Jerusalem. Baruch is Jerusalem. Shulam is Jerusalem. Ewig is Jerusalem. Thank you. We will hear now Eliyahu Anovi.
tishbi Eliyahu, Eliyahu Agiladi Binhira Yamenu Yavo Eleinu Immashiach ben David Immashiach ben David Eliyahu Hanavi Komm zu gehen zu uns verstellt Eliyahu mit dein Gutskeit ist doch wohl die ganze Welt. Alle warten jung und alt, bringt der Lesung kommst du bald. Mit Moschiach ben David, mit Moschiach ben David, Eliyahu Hanavi, Eliyahu Hatishbi, Okay, now to the next song, is Matzedo. Siz matze da, charoises da, und koises reuter Wein. Siz Pesach doch, siz Seder doch, was kann noch süßer sein? Siz Yiddish da, Kashes da, Macholim moletan. Siz Yontiv doch, Frühling doch, was kann noch schöner sein? Dai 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 dai. Afi koimel do, Elianovi do, Mishpoche gute Freund. Sizi Yontiv doch, Panayung doch, was kann noch besser sein? Hagode do, Bonin do, der Hochem und der Tan. Der was weiß nicht, was zu fragen, und der was fragt nicht dann. Dai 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 dai. Der Melech da, die Malke da, ein knedlach Fisch muss sein. Kreitech zer und kreina, warte, wie kann es anders sein? Der Nicken da, da jenu da, das Ziegelach hat grad ja. Ein Netze Schemmel, schon aber was kann noch nenter sein? Dai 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 dai. Dai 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 dai. Dai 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 dai. Dai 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 dai. Okay, we will move now to Muasapru Muadabru. Dana, I hope that you are listening.
I'm here. Okay, Love that's for you. I love it. Mua sapru, mua dapru, oischu, jom tadaria, werken zogen, werken redden, was die eens bateit, einer is Gott, Gott is einer, weiter keiner. Mua sapru, mua dapru, oischu, jom tadaria, werken zogen, werken redden, was die zwei bateit, zwei sind die Liches und einer ist der Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, mua sapru, mua dabru, oischu, jam tadaria, werken zogen, werken redden, was die drei bateit, drei sind die Oves und zwei sind die Liches und einer ist der Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, mua sapru, mua dabru, oischu, jam tadaria, werken zogen, werken redden, was die vier bateit, vier sind die Immes und drei sind die Oves und zwei sind die Liches und einer ist der Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, mua sapru, mua dabru, oischu, jam tadaria, werken zogen, werken redden, was die vier bateit, vier sind die Chamushim und vier sind die Immes und drei sind die Oves und zwei sind die Liches und einer ist der Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, mua sapru, mua dabru, oischu, jam tadaria, werken zogen, werken redden, was die sechs bateit, sechs sind die Mishnayes und vier sind die Chamushim und vier sind die Immes und drei sind die Oves und zwei sind die Liches und einer ist der Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, mua sapru, mua dabru, oischu, jam tadaria, werken zogen, werken redden, was die sind bateit, sieben sind die Wochenteig und sechs sind die Mishnayes und vier sind die Chamushim und vier sind die Immes und drei sind die Oves und zwei sind die Liches. Und einer ist der Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Okay, we will move to the next song, Chop Farai Chamaisale. Ich hoffe, reich am Meisele Goschein. Der Tate hat a Ziegele gekäuft von 2 Gilden. A Ziegele, a weißen Kehr, schönen wie Gold. Und 2 Gilden besummen hat von ihr bezahlt. Hat Gott ja, hat Gott ja, hat Gott ja, hat Gott ja. Ist doch in Häuser Katz gewesen, am Masig wie bewusst. Und Kätzchen sich verzogen, Gott und Ziegele verlust. Der Seinen hat es hinterle, verdrießt es ihm ganz scharf. Warf sich auf der Besen Katz und beißt der reine Karl. Hat Gott ja, hat Gott ja, hat Gott ja, hat Gott ja. Und spalt das Käppel hinterlin, du Hunds ist nicht sein Sack. Zerflackert hat sich Feier über Hass und der Reut. Du Schäckele, du Fleckele, ich mach dir bald ein Teut. Hat Gott ja, hat Gott ja, hat Gott ja, hat Gott ja.
zu fließen Wasser und lässt das Feuer heiß. Komm zu gehen das Exele und trink das Wasser heiß. Nur haben wir eine Scheuche da mit der Halle voll was Glanz. Macht zum Morgens kick, kick, kick und es ist Eusball und der Tanz. Hagayo, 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 Hagayo. Beverly, it's your turn. All right. Okay, this song is about the Statue of Liberty and the woman Emma Lazarus. My mother belonged to a club in New York called the Emma Lazarus Club, and they knitted sweaters for the soldiers. And she had pictures of that. And it was a feminist activist club. They marched in Washington for civil rights. And that's why I always read this poem. And my kids are listening. Nicht wie der Ries von Kupper von den Griechen mit seinem Fies verspannen lang Land zu Land. Du beim Teil Leben Wasser wird stehen a Wunder frei, a Wunderfrei mit der Sturkas in Hand. Von dem Wett Flammen der versparte Blitz. Sie heißt Mutter von die Vertriebene und sie begräßt die Vulgars mit ihr Flamm. Mit stiller Lippen sagt sie ihr Besuche. Halt sich mit eier Pampes alte Länder. Gib mir die Miede und die Orme und die Geschrockene. Was bänken zu sein frei, alle Unglückliche, der Auswart von deiner Land, schickt die verblendete Heimlose zu mir, ich halt mein Lamp hoch bei der goldene Tier. And this is the translation. Not like the brazen giant of Greek fame, with conquering limbs astride from land to land. Here at our sea-washed sunset gates shall stand a mighty woman with a torch, whose flame is the imprisoned lightning, and her name, Mother of Exiles, from her beacon hand glows worldwide welcome. Her mild eyes command the air-bridged harbor the twin cities frame. Keep, ancient lands, your storied pomp, cries she. With silent lips, give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to breathe free, the wretched refuse of your teeming shore. Send these, the homeless tempest tossed to me. I lift my land beside the golden door. Whew. Gut gesagt. Thank you, Beverly. Okay. And now we will sing God Bench America, but I think we have it only in English, so. Good. God bless. Oh, I have it in Yiddish.
Okay, God bench America and the whole world as well. And the hymn from the Partisaner is our last song. We usually sing it standing up. Yes, please. So in the past, if we we have can do always it, stood for this. if you can do it, we will listen to it, but please stand up. Thank you. Sag nicht keinmal, als du gehst den letzten Weg. Hoch in den Beine verstellen neue Tag. Kommen wird noch unser ausgedeckte Schau. Es wird erfolgt und unser Trott, wir seinen da. Kommen wird noch unser ausgedeckte Schau. Es wird erfolgt und unser Trott, wir seinen da. Von grünem Palmenland bis weißen Land von Schnee. Wir kommen an mit unser Pein, mit unser Weh. Und wo gefallen ist der Spritz von unser Blut, sprotzen dort unser Gwure, unser Mut. Und wo gefallen ist der Spritz von unser Blut, sprotzen dort unser Gwure, unser Mut. Es wird die Morgensonne badilden uns den Heim. Und der Morgen wird weit spinnen mit dem Feind. Und mein Versagen ist die Sonne und der Kajor. Wie ein Parol soll gehen das Lied von dort zu dort. Und ein Versagen ist die Sonne und der Kajor. Wie ein Parol soll gehen das Lied von dort zu dort. Das Lied geschrieben ist mit Blut und mit Blei. Es ist nicht kein Liedl von a Vogel auf der Frei. Das hat der Volk zwischen Fall und dicke Welt. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. Das hat der Volk zwischen Fall und dicke Welt. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. Sag nicht keinmal, als du gehst den letzten Weg. Und schimmeln Bleine verstehen neue Tag. Kommen wird noch unser ausgedenkte Schau. Es wird erbeugt und unser Trott, wir seinen da. Kommen wird noch unser ausgedenkte Schau. Es wird erbeugt und unser Trott, wir seinen da. Can we do the translation? Can you read it, please? Can someone, I'll can someone read have it. the translation? Okay, who said that is going? Enreta, okay. Never say this is the final road for you. Through leaden skies may cover over days of blue. As the hour that we longed for is so near, our steps speed out a message. We are here. From lands so green with palms to lands all white with snow, we shall be coming with our anguish and our woe. And where a spurt of our blood fell on the earth, there our courage and our spirit have rebirth. The early morning sun will brighten our day, and yesterday with our foe will fade away. But if the sun delays and in the east remains, this song is password generations must remain. This song was written with our blood and not with lead. It is not a little tune that birds sang overhead. This song a people sing amid collapsing walls. With grenades in hands, they heeded to the call. Therefore, never say this is the final road for you. Though laden skies may cover over days of blue, as the hour that we longed for is so near, our steps speed out the message, we are here.
Thank you. So that was the part, oh, Thank you. And I want the Vinkel is very very thankful to Michael Moore and to Misha who organized us. And Well, put thank you to everything- you, Minna. Thank you very Minna. much. And put for everything. organizing this. thank you, Minna and Barbara. Ich kann auch alle sagen, als die dritte Seder ist gewesen, eine von den besten dritte Seders, was wir haben gehabt in den Jahren, was wir tun. Oh, that's So, sehr, sehr schönen schön. Dank. Das ist Nummer 1. Nummer 1 von den dritten Sedorim. Und Ja, jetzt aber man kann nicht essen. viral. Viral. We should go Soll viral. gehen viral. We Just will. before we finish, we say that Isabel will sing us a song. Please. I was going to do Mua Sapru, but it's too late. No, nothing is too late. Nothing is too late. Why don't we all Sie hören dein Mua Stimme Sapru together? gegangen für ein ganzes Jahr. This is certainly a new experience for all of us. Yeah. Yes. How many are watching on YouTube? How do we know that? 21. It says at the bottom, 21 participants. But that's us. That's on here. There are people watching on YouTube. I don't know who's on YouTube. But guys, let's hear Isabel, okay? Yes. Can we do Mua Sapru together? Yeah, everybody's No, on. we can't do it together. Oh, let's hear Isabel. That's a great idea. Okay, so together, everybody. No, Mua Sapru, Mua Dapru, Can you hear me? Yes. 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 Wer kann sagen, wer kann reden, was die Einsbarkeit, einer ist Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, Mua Sapru, Mua Dapru, wer kann sagen, wer kann reden, was die Zweibarkeit, Zwei sind die Lichers, einer ist doch Gott und Gott ist der und weiter keiner. Mua Sapru, Mua Dapru, wer kann sagen, wer kann reden, was die Dreibarkeit, drei sind die Oves und zwei sind die Lichers und einer ist Gott und Gott ist der und weiter keiner. Hey, Mua Sapru, Mua Dapru, wer kann sagen, wer kann reden, was die Vierbarkeit, Vier sind die Immers und drei sind die Oves, zwei sind die Lichers und einer ist doch Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Please, no talking in the background. I want to hear her. Go ahead. Mua Sapru, Mua Dapru, wer kann sagen, wer kann reden, was die Fünfbarkeit, Fünf sind die Chamushim und vier sind die Immers und drei sind die Oves und zwei sind die Lichers und einer ist doch Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, Mua Sapru, Mua Dapru, wer kann sagen, wer kann reden, was die Sechsbarkeit, Sechs sind die Mishnayis und fünf sind die Chamushim und vier sind die Immers und drei sind die Oves und zwei sind die Lichers und einer ist doch Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, Mua Sapru, Mua Dapru, wer kann sagen, wer kann reden, was die Siebenbarkeit, sieben sind die Wochentag und sechs sind die Mishnayis und fünf sind die Chamushim und vier sind die Immers, drei sind die Oves und zwei sind die Lichers und einer ist doch Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey, bravo. Thank you. Thank you. Once everybody Goyesh, pipe down, I can hear Goyesh. you. Thank you. Thank you. Beautiful.
Thank you. Shana Thank you Haba'ah. again, Michael and Misha. Thank you. Bravo, bravo. It was a pleasure. Lashana Haba'ah Besufians. Shana Haba'ah Besufians. Who said that? Yeah. That's David Brenner, yes. Bashana I don't know. Oh, Very fine. Thank you very much. it was Thank beautiful. you, Barbara and Minna. Wonderful. When can we get the Thanks for recording? organizing, Minna. Michael, when do we get a recording? Tomorrow? It's available on YouTube as soon as we're done. Really? It'll take a few. Okay. It'll take a few minutes for it to reformat, and then you can watch it on YouTube. And I'll have a copy if anybody needs one that's not on YouTube. Thank you, But Michael. what do you put Thank in to you. make YouTube? Thank put the you. YouTube? How do you know? I'll send the email with the link. You Send should me have the the email that went out telling people if they were not reading, this is how they could watch. That's that has the link as well. Oh, but it just said click here. It didn't have the link. If you Oh, right maybe it click on did. it, you'll have I'll Oh, send it out. really? Oh, well, I didn't know that. You did a great job. Yes. Thank you. Wonderful. Wir haben da bestimmte everybody. Gruppe. Okay, sei gesund. Okay, have a nice day. Goodbye. Thank you, Michael. Thank you. Seid alle gesund, seid gut. For organizing it, Barbara. Thank you. Jonte. And thank you Bis so nächste much Woche. for Bis nächste Woche. mir. Next week, we'll do it again. Oh, no. Another Seder? No. Oh, my God. Yes, we will, because we'll still be in quarantine. Yes, but it Oh, was we'll probably be in quarantine for another year. Yeah. Well, we'll next keep week doing is our usual